It's alright, Father. No, my dog, I pray. Thing normal. Yeah, mi deh a gwaan. Change colour di pant. Yeah, mi father, man, everything up. Man, cool, man. What you not see that? Man, know deh pon what they a going, you know. Yo, bro, I feel like good luck on all I see in the yard, Father. True, my son, not you know, man. My father. Yo, dog, right now my belly, right now my belly feel like it a drop out, Father. You know, wake up from morning, cigarette coming like a drop, yuh waan drop out whole of my belly, dog. Yuh know, mi nuh like dem cigarette, yuh know, dog. Bro, yuh know seh mi leave it three bun dem cigarette deh, though. Tell yuh, dog, man, cigarette deh come like a waste of time, brother. Yeah, man, yo. Mi fi bun dem cigarette, mi dog. 'Cause right now, mi hungry, mi feel mi can bun a spliff, must like cigarette right now. Yuh know, cigarette nuh good, yuh know, my friend. Yuh see it? Dem thing deh right to dem. I like mi tell mi killer. Yuh can't bun spliff, yuh bun di road a one spliff or di cigarette, mek yuh belly drop out, my friend. Brother, come like seh mi go better go look fi breadfruit and some ackee, yeah? I run a likkle boat, brother. Because right now, mi broke, yuh know, my friend. I don't think that all the money. So we can deal it away, you know. Dem want roast the breadfruit and even get some oil and cook up the ackee itself with some onion, you know. The right way that, my G, man. Man, we have some man. Yeah, I'm mad, some man, we don't, you know, so we have to do the right thing. Yeah. Some flour, yuh see mi killer? Yeah, man. Six of dem, man. And yuh hard some, man. So, we can't put it two breadfruit, we put 12. Because the man alone that eat half six, you know. Yeah, man, so we can't, we have to look out. But two ackee can't work. No. Three, three of us. Yeah, man, I go circle one ackee tree, we have to go share. Yeah, climb the breadfruit tree. Yeah, man, mi climb the ackee tree. Right. Yuh know seh next week mi a fly out, bro. Killer. Yeah, yeah, mi happy fi yuh, mi killer, man. Alright, yeah, that, man. Dem way deh, man, that way deh, man, fly out and do the right thing, yuh know. Yeah, man. Yeah, mi happy fi yuh, mi killer, man. Yeah, man, yuh see it. Man, bro, when dem man a go foreign, dem man a not do nothing like that. The same thing mi a pray for over deh too, man. And I seh, a whole heap a friend mi have and a whole heap a people mi know gone and mi never see dem back, nor hear from dem. So that mi a tell yuh, man, bro. Like, I gotta tell, man. Yeah. Yo, dog, man, I one dog. Phone mi deh a free, yuh know, brother. I did, brother. Like, mi a look ackee and something, mi waan go pick and no charge. I wanna do it. Mi even feel hungry from morning, man. Right, and I want some ready, mi a climb tree, yuh know, man. Yeah, man, ready, ready. Yeah, mi do what I do, man. You know, mi a climb tree. Mad dog, look more than mad dog. Yo, Shane Skull. No, we going on my father. Baby, nuh seh long time mi a call yuh phone. Baby, yuh know seh, I mean, inna shower though, but yuh done know, true mi know seh yuh a forward, mi just come meet yuh, yuh know. So yuh couldn't call mi back? Baby, yuh done know, forward, yuh know. But anyway, we reach now. Move in. Yuh look good, yuh know. Very, very good, yo. Look like fear, man. So how long yuh stay for? 6 months. We come find. So yuh can't set mi up on one a link? Of course, mi want mi can set yuh up on one a link, then. Yuh can get through, man. Yuh have a passport, right? Of course, mi have my passport long time. Much years now. Alright, mi can make a link fi yuh. Do that, man. Yeah, only thing yuh have to get a passport signed by J. Two passport size picture signed by JP. And then we there. So, can make yuh get a link, man. Don't want that. Just do a link. Mama, so wah gwaan fi yuh, wah gwaan fi yuh and yuh husband? Yuh know a long time mi nuh deh yah and something. So mi waan know wah gwaan. Man, a that's why mi waan mek yuh link, 'cause nothing nah gwaan too good fi wi. That's why mi a go pull through something fi yuh, yuh see. Mi just waan yuh fi do that. Really waan yuh fi do that. Alright, mi go get. Babes. Wah gwaan? Good. Nuh good? Yeah, man, nuh good. Wah gwaan? Yeah, man, a gwaan easy. Yuh just fly in though. Yuh look nice though, mi friend. Alright, thanks. So watch out, babes. A Sunday, yuh know, wah gwaan? Nothing nah gwaan. No pot nah cook. Mi deh a reason wid mi friend. Alright, do wah yuh a do and come in, yuh see? Alright. Bwoy, dis a man inna ramp wid him food, yuh know. But mi see yuh, yeah? Just mek yuh link fi mi. Alright. Babe, so yuh decide seh yuh nah cook? Yeah, man, yuh mad. Food, yuh know. Yuh seh yuh ready fi go cook some food? So yuh couldn't cook? Babe, why yuh think mi come fi yuh? Yuh a mi woman, yuh know. Mi like eat from my woman, yuh know. Alright, alright. Babes, how dat yuh a cook? Chicken? Yeah, chicken mi a go cook. By the way, babes, mi have something fi tell yuh. So tell mi now. Just come. Yuh know seh mi friend a tell mi bout one work overseas. Yeah, and mi waan fi go pon it. Mi waan she deal wid it fi mi and mi go pon it. Yeah. Bwoy, right now, it a better fi yuh too, yuh know, mama. Better fi wi. Yeah. Yuh see wah mi a seh? All yuh haffi do, just do wah yuh a do. Mi a go miss yuh still, yuh know. Yuh see it, but yuh haffi do wah yuh a do. Babes, but mi a go come back. Yeah, but yuh nuh done know. Mi alone a go deh yah. Mi a go miss yuh. Though. Yeah, man, so all yuh haffi do is just do di right thing, yuh see mi? Yeah. Go and try make di thing happen. Fi wi, yuh see it? Make it fi wi. Yeah, man, baby. So, babes, how dat a go now? 'Cause it woulda require a lot a things, yuh know. Well, yuh know seh although she nuh really seh nothing, mi know wah it require though. 'Cause yuh know money a go involve in it. Yeah. Mi have mi passport already and thing like dat, so mi know seh a piece a food haffi go through back pon it. Yuh know seh, babes, when it can happen, it happen, yuh know, 'cause yuh know ends don't meet, though. Yeah. And wi haffi mek it fi wi, 'cause a long time wi a try. Long time yuh a try. Fi real. 'Cause yuh done see how time all get hard right yah now, so yuh done know. Yuh know seh wi nuh live nowhere. Di place weh wi live in nuh proper. And fi go up deh, mek some money and mek a better life fi wi. Real, man, and dem time deh wi can active, yuh know. Yeah. Yes, right now, anything fi help yuh, man, and wi have some man push up front, man, yuh know. Forward. Di 2023 now, yuh know, babes. Yeah, man, something haffi change, man. So yuh agree to it? How yuh a seh, baby, man? How yuh a seh, man? How yuh mean right now? Mi a go finish preparing meat and thing, eh, babe? Alright, babe. Do wah yuh a do, man. Alright. Alright, ma'am. So yuh a go now. Yuh know mi a go all rest up, yuh see it? 'Cause mi have all a nigga fi carry go a airport, yuh know, yuh see mi? Babe, a bike yuh ride? Yeah, man, yuh done know. Long time wi a do it, yuh know, yuh see it? Yuh know mi nuh like di bike thing, babe. As mi seh, wi haffi mek it in here, though. Alright. My dog, wah yuh a do? Yeah, I'm charge yuh. I go on. Yeah, go on, easy, yuh know. Yeah, man, mi mek a one phone call, yuh know. Yeah, bad bro. How yuh deh now? Weh yuh seh yuh a forward? Alright, seh a bike yuh a carry come. Alright. So far. Yo, Mitchie. Oh, yeah. Yeah, man, live up, man. Remember seh wi deh yah, yuh. Soldier, see? All a wi deh. No, see, sir. Guidance, manners and respect. Yeah. So wi a do it. Yeah, man. Bike can start. See. Hey, Mama. Yuh know seh from how long mi a come yah yard and mi nah see yuh. Mi ain't get through wid di ting, yuh know. But a long time mi a come fi come check yuh and fi tell yuh. And mi get yuh number just yesterday. Yeah, 'cause yuh nuh change number fi mi. So which part yuh deh? Oh, a town yuh deh? Oh, so anyway, a lef mi a go lef yuh now, yuh know, 'cause mi ain't get through. 'Cause a dat mi nah come round fi tell yuh, yuh need deh. And mi boyfriend a go drop mi a airport. So when mi reach up, den mi link yuh back. Alright, take care of yourself. Babes, a which part yuh deh? Mi deh a gate stand up how long, yuh know, and time a go. Alright, just hurry up and come. A call Mama fi see weh Mama a deal wid yah now. Long time mi nuh hear from her too, yuh know. Must be a foreign a gwaan wid a bag a ting, yuh know. Yeah, weh mi woman deh? A who dis answer mi woman phone? Yo, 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 alright, everything. Bumboclaat, a so Mama a gwaan. She a charge mi fi go a MoBay fi go pick up a barrel down a wharf. MoBay? Yeah. Alright, no, normally 15. Dat a mi regular price. No, mi give fi 12, man. Mi care fi 12. Mi know yuh. Oh. Yeah, man. See what yuh think. No, so dat price too. Yeah, man. So when yuh ready? Yuh know seh mi a go go down deh by tomorrow or something. Yuh know seh a Skinny send mi a barrel. Yuh sure, my girl? Yeah. Dat no? Yeah. My brother, yuh a style, I know. Style, I tell yuh. Whole a man nuh style, yuh know. Yuh can know seh a style ting fi true, because wi go a MoneyGram, him seh send a money a MoneyGram and mi go deh and nuh deh deh. A cyaan style ting, man. Mi still a go go fi di barrel. If it come a so, if it nuh come a so, nothing beat a try more than a failure. Well, well, a go, yuh know. Yuh suppose to go in and get di money, yuh nuh get di barrel. Weh a go? Borrow money and pay. Well, mi a want my gas money, mi a want my gas money before mi leave. Mi know dat yuh a style. Still have to try go fi it. Well, yuh get di papers? Yeah. Well, try luck then. Okay. Well, see wah gwaan. Mi have a likkle pick up fi di 2 o'clock, yuh know. So mi a go mek a one round. Are you sure? On di road. So yuh wah gwaan, when yuh ready, yuh link mi up, yuh know. Yuh have mi number? Yeah, man. Go show mi up when yuh ready. Yeah. Now from weh day mi a call Mama and a get a man, yuh know, must a wrong number. Try her back again and see wah a gwaan. Yo, right now mi a call Mama fi see weh Mama a gwaan wid, yuh know, 'cause from weh day a man a mi a hear answer phone. Cyaan style Mama, style man too, yuh know. Yo. Hello. Yo, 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 weh Mama deh? Come like a style. Yo, weh Mama deh? Bumboclaat. Mama seh yuh a gwaan. Bumboclaat. Alright, mama, everything good, man. Mama seh she nuh know mi from nowhere. Anyway. Yo, teacher, wah gwaan? Yeah, man, 'cause, man, mi a tell yuh seh from weh day, yuh know, dawg, a different thing, yuh know, dawg. All mi a call, call mama, yuh know, God. Man, a switch di girl switch pon yuh, man. Dem nah tell yuh, a man answer phone, yuh know, God. Yeah. Yeah, dawg. So I see di girl sell yuh out then, my G, man. Dawg, mi nah tell yuh, from di girl gone a foreign, dawg, a be a different thing. Yuh see mi a seh? Joke thing dat, my G, man. Yo, mi a tell yuh. Big joke, yeah. This, you know. Yeah, man, bredda, mi nah tell yuh, man. So yuh want this gangster, man. So anytime yuh seh yuh give her money and send her away. Oh, yeah, seh fam, man, a last money mi give her, yuh know, fam. Yuh nuh look good, my G. Yo, yo, mi a tell yuh, dawg. Dawg, a suffering can change people, my dawg. Mi nah tell yuh, man, father. So if yuh know yuh a doing foreign thing and send woman inna dem thing dem. Dawg, mi lost, yuh know, father. Eh, last year yuh take and give di youth. And di switch pon yuh. Bro, mi jive. So weh yuh seh yuh a do? A call yuh a call and wah gwaan? Bredda, mi seh is a man a answer phone and yuh know seh gyal diss mi, dawg. So weh gyal do again? Di gyal tell mi seh, yo, she nuh know mi. Bumboclaat, come like Delilah dat, my friend, man. Bumboclaat, yo, God. Delilah dat, man. Different girl never want yuh, man. Yuh money, she want fi go with some man, go find some better. Tell yuh, dawg, yuh see how mi and di gyal used to live, God? Bumboclaat, mi see a kiss kiss up and a wife wife up and something then. And mi feel good too, yuh know, dawg, 'cause mi a tell yuh seh, yo, mi feel like a mi wife dat, yuh know. So seh, seh all man a stress out, yuh know, father. Best thing fi yuh, better go to sleep, yuh know, man, and rest off dat, yuh know. I know seh a it mi a go do, though, God. Rest up, man. Yuh seh nothing, yuh hear mi, father? But a mad out though, my G. Oh, gosh. Yeah, 'cause dem thing a mad man, yuh know. Gosh, man. Yeah, man. So a go, my father. Yeah, man, yuh know. Yeah. Car up though. No, yeah, man. Yeah, man, my father. Yeah, drop all dat thing deh, yuh know, man. Yuh see weh mi a deal wid, yuh know, a different thing. Yeah, different level, yuh know. Yeah, man, right now, mi have all a gyal a breed fi mi right now, yuh know. Yeah. Yeah, man. A bigger thing dat, man. Yuh seh one foreigner nuh come in, man, and see killer thing and love off di killer thing. So wah gwaan, she nah beg, she fight fi yuh. Yuh cyaan beg dem play loose ball. Yuh send one already, yuh know, so yuh cyaan play loose ball, better wanna fight fi yuh, man. Watch out now, man. Yuh nuh want no foreign. Ah, mi a go go a foreign now, father. Yuh see wah gwaan, yuh see nice. Yes. Yeah, mi a tell yuh, mek mi show yuh wah gwaan, man. A mi, a mama dis, yuh know, man. Yeah, mi a tell yuh. Yeah, man. See a mama yah, yuh know, man, father, man. Yeah. Yes, man. Clean, yuh know, man. Yeah, mean, man. Dat one here, yuh see, have now. Oh, yeah, so, man. Clean, yeah, clean, yeah. Clean on di first one. She a text yuh? Yeah, man, a mi baby mother dis, yuh know, father. Yeah, yeah, man, she look good, man. Yes, man. Yeah, another one a feel like, yeah, the angel. Yo, man. Yuh foreign fi go, yuh know, mi dawg. Yes, man. So dat di right thing, man, yuh do, yuh know. For real, yeah, man. Yo, see all di fruits, man, dem. We could go buy piece a melon, no, man. Yo, fruits, eh! Hold on deh, we a forward. Come in, killer. Yeah, man. When I first get the call, man, I know seh people a shot. Bone and melon and give it to a ring, yuh seh, babe. Banana, orange. Wrong banana yuh eat, eh? Another one yuh eat. Yes, man, father, so it going on. Wah gwaan, dawg? Wah yuh a do yah, man? Deh yah, man, dawg, yuh know. See, I come here, the man know yuh come here. Friend, fi see a man like yuh, mi never expect yuh, man. So wah gwaan fi yuh? Wah yuh deh yah? Reach back inna di place, man, I know. Didn't even have no phone. And yuh nuh call di man dem? Yes, sir? Didn't even have no phone fi call none a di man dem, yuh know. Yeah. So wah gwaan fi yuh? So wah gwaan fi yuh, boss, so mek yuh reach back here? Mi seh, yuh know, some woman rob mi, though. Yuh know, so mi haffi link up woman. Yeah, yuh know, so mi go a jail and just all I get bail come back all a road to dawg. So, nothing, all di thing bad man mi have, bredda, weh mi go wid, dawg. Real thing. Eh, yuh look good, my friend. Yuh gone foreign, remember yuh friend dem. Yeah. Yuh can't mek foreign change yuh, my friend. Yuh see dat yard, yuh come back, yuh friend dem, yuh see. Dem thing yuh a talk bout, yuh see. Yeah. 'Cause when man seh mi call yuh, I never get yuh. Phone lock off and dem something deh. Yuh have my phone from higher day, my father. No, yuh deh a yard, no, di man dem a go see, my friend. Yuh see, mi seh yuh can't go phone, yuh can't switch. Yuh know yard, my friend. So yuh deh a yard now, we a go tell di man seh, man a deal deh. Yuh go see weh di man a deal. Dem a broke foreign, yuh know. But dem a seh, I pay a shoe, but I promise, I promise di man dem. And dem seh I promise a come for to a fool. Yuh see, 'cause that's true thing she a talk. Mi a tell seh yuh come back a yard, my friend, yuh see it? So yuh haffi know wah yuh a do. Yuh see, 'cause foreign, dat thing, yuh know, mek yuh feel hype, yuh know, from yuh friend dem, yuh know, and now, see dat yard, yuh deh back now. And we seh, weh yuh a go tell di man dem, seh, weh yuh a tell Wildlife, seh, and Shane dem, when dem see yuh? Di man dem nah give yuh nothing. Yo, yuh know, some tired up fi mi yard, man, go all asleep, bro, mi father. Yeah, man, everything good, but I want to mek yuh tell yuh, yeah, man, nah deal deh. A good, good guy friend. Look like yuh live better how yuh go, my friend. Yuh come back worse. Yuh nuh look good, my friend. No, man, nah deal deh, yuh know. Mi sorry fi yuh, man. My Wildlife hungry. Mi sorry fi yuh. 'Cause Wildlife come call yuh and beg yuh 100 US and yuh nuh give him a dollar. So mi nuh know it a go. Mi sorry fi yuh. So, go on. God go wid yuh. 'Cause mi nah go wid yuh. Hello, Empress. Can I get some water deh? My youth, come out a mi bar, my youth. Nuh beg mi no bumboclaat water. As yuh go foreign, yuh promise di man dem whole heap a shoes, clothes and money, youth. Di man dem run a rate, tek off and yuh go foreign, yuh change. But so now, Yuh a fake as, my youth. Nuh beg mi no water. Foreign change yuh, bumbo. Everything good, man. Foreign change yuh. Yeah, man, everything good. Yuh go foreign, yuh change, pussy. Come out a yah. Yeah, man. Don't come beg mi no water. Ta. When yuh go foreign, yuh change, pussy. All mi a promise something, mi nuh want yuh beg mi nothing, my youth. Just move from yah so. Don't beg mi nothing. Mi not even want yuh turn up a mi shop. Everything good, man. Foreign change yuh, man. Everything haffi good, 'cause foreign change yuh. Slim, wah happen? Wah happen? Yuh know seh dis bwoy just come from foreign and a come a mi bar come beg mi water. Who? Yuh nuh know di likkle dirty bwoy? Him name Skinny. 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 Di brown youth? Yeah. Come a come beg mi water and him just fly down. Promise di youth dem all things. Yeah. Seh him pack all barrel fi mi and I tell him seh him a go send money come a Western Union. So weh deh? And when mi go and this, mi check it, check him number, dem seh no money nuh inna it. Style, style. No, see, a style di batty bwoy style mi. No, I think him a come beg mi now. Just come from foreign. And a beg water? And a beg water. What is that? Girl, a whole heap a things in. Mi tell Rick seh fi go a Western Union, Sam fi go all no money can reach. And him tell mi fi go too. Clown him take it from. Yes, we take it with fi clown. Oh. So I pray idea. Nothing mi deh yah. Just a go and look at this. What is it, man? A pass mi, a pass mi, a cook some food and check in later, yeah? Alright.